Дикий Даня, доработал в компах. Харн жарам, майын сығам есен. Давай, сен мен жүзін қабылда қашпанна. Өтін дайрам есен. Шак, бля. Осыны YouTube-қа салып қойыңыздаршы. Мен подписчиктерім осыны YouTube-қа салып қойыңдар. Осы екеміз бойға шығайық. Мен бұған қалай... YouTube-қа емес, Александр, Олекс. Мына видеоны Олекс сағамыз, Олекс сұрап кеттік. Мына енді еркек болып келесің. Мына енді азап-азап еркек болып келесің. Мына осылай, осындай болу керек еркек деген. Мен шығам де, мен шықпасам да басқа біреумен шығам де, өз салмағым мен. Немесе мен шығам де. Ол сен еркексің ғой, еркек сияқ жүр. Қашпа, рух файтингте. Блогер ғой, блогер мен блогер бол. Спортсмен шыққан жоқ бұл жерде. Ей, кім Данияр? А? Мына видеоны Олексистан бола ма? А? Мына видеоны Олекске сасам бола ма? Олекске? Иә, болады ғой. Олекске ме? Аха. Иә? Неге? Неге? Дұрыс қой, екеуміз қырламызды бәрі білсін де, ұяқта адамдар біледі. Иә? Сөз, сала бер, қайда сасаң онда сал. Жа, YouTube-қа сал, бәрі жерге сал, қайда сасаң онда сал. Олекс, колесо кезет, крыша кезет, каспи бол бәрін сап қой. Стоп, қашын. Давай. Қо, бос сөз сөйлемей ме? Кеттіге соңғы батыл бас. Сампо, вот, мемен бой істесең, саған уа жуқа болады. Шеше, дұрғы ғорғы сап қоям, шеше. Қыздан онына өзім сап қоям дұрғы ғорғыға. Аген, Олекс, Крыша кезет, Каспи Голд, Халк Банк, галерея сап қоям, шеше. Гимейл сап қоям, гимейл деген бар. ВК сап қоям, шеше. Ош, мына видеоң, салам бәшке, ема бауыр ме? Е? А, сосын, қыздан ет деген бар, соға салам, шеше. Бәне салам, бәне. Все, салды видео.